Ber lutuwa Acholi an amito pwoyo matek adada ki nying lwonga ni Sandano Felix Alturu bila pa kaka lwo lutuwa macalo kaka Acholi wan wangeyo kobedo cani ni gin ma kilwongo ni regional parliamentary sittings obiyabbe ki Gulu city kany ki wan macalo kaka Acholi yubbe wa tye nining obedo cani lok tye ka kati ni ten members committee gitye ka wot i kom malo me Uganda ka nongo lok ma omyero gin gikati i nino me bedo piny enoni dong macalo Acholi Justice Forum waneno ni wan pi kare mukato angec wabedo ka tiyo tic mapol lok mogo me ryemo balalogi, gonyo lutinowa, lok me luc lucgi lok mapol adada ma watye iye ci pe waromo ling oluto kadi wan pe giye ni waciloki. Pien wek iloki nongo kiyeri macalo lamego me palament ento pire tek wan bene wacwal lok bot lumego me palament ma megwa kono ka gitiyo pi wa ada ki gubitiyo kwede. Me namba acel macalo kaka Acholi wan watye ki peko me ngom, peko me ngom ka icito i apar inongo ni peko me ngom, ka ibino i acwaranc inongo ni peko me ngom watye ki peko me ngom matek adada. Dong legana tye ni, i kin lok ma gin omyero gukati i nino enoni omyero obed lok me ngom gunen calo gin ma pire tek. Kadi ma pe akwano nyinggi, omyero ginen lok kom ngom i lobo Acholi calo gin ma pire tek. Me namba aryo, lok kom environment obedo i caa-ni lori kato madongo adada ma kadi aryemgi pa laro giringo gidok pala bek, ka iryemogi pala bek Tye, gitye. Co enoni bene omyero giket calo lok ma pire tek. Makar ka tongone tye, ngat man oci tong makar ki gang ki kuca. Wan bene kit ma watimo kwede, pien yadiwa eni dano giwaco ni ka itongo ka ipito, ento tye yadi mukene tye ada lutwo acoli ka itongo pe pite. Co myero kinen lok me gwoko environment macalo gin ma pire tek. Me adekke, lok kom security. Gubedo cani macalo kaka Acholi cito i Agago kuca. Ojong tye ka yelowa matek adada so myero kinen lok kom security ka bene guo ka in ikwero pi dyangi nyo ibedo ijemo girwenyo kwoni ma nyo ni security ma megwa bene pe tye maber bene ka imedo iye apar security bene pa dano bene pe tye maber so myero kinen lok kom security pa wan Acholi calo gin ma pire tek. Mi agikki lok kom two. I kare mukato angec wan wabedo ka longe i kin kabedo mukene macalo i angagure pa dee kuca. Lutino ma megwa gitye marac, yat me lucluc peke. Co myero kinen ni lok me two me lucluc calo gin ma pire tek. Pien kobedo i caa-ni ka ineno pe angeyo giwaco ni wan lucan me namba ento an pud pe ka peko watye ki pekki ento lonyo watye ki lonyo me ngom co myero kinen ni wan Acholi kigwokowa macalo anywali me Uganda. Meno aye tam ma mega ma tam pa Acholi Justice Forum ma watamo ni myero wami ki lutela ma megwa. An apwoyo matek.